We are reflecting upon another extraordinary year for the Health Board. We can see in our services the impact the COVID-19 has made on the communities that we serve. The need and the demand for services over the past year has been the most challenging that I have ever witnessed in the health service. While we cannot deny the challenges, we can also take time to celebrate the good things too. Not least the success of the COVID-19 vaccination programme, which has allowed society to get back to something like a near normal state. It's also allowed the unwinding of many of the COVID-19 measures that were put in place. And we in the health service have continued our journey to return to something approaching business as usual. But this success has also come at a cost. 3 years of the pandemic has had a profound effect on our amazing workforce. Their resolve and commitment continue to astound us all. It is so humbling to see their incredible dedication and their incredible service. And we owe everyone working and volunteering in the Health Board a huge debt of gratitude. We recognise that access to treatment and care has been constrained over the past 3 years, and this has led to delays in treatment. We are deeply sorry if you have experienced delays in accessing care and treatment. We are doing absolutely everything to ensure our services return to pre-pandemic levels. The pandemic's also had an impact on our finances, and we've been unable to make the savings that we need to make, and we're trying to make up for 2 years of lost time. Our vision to move from a service which treats illness to a service that helps people to keep well, and services which are delivered closer to home, remains undimmed. Join us on our story of challenge and success as it unfolds. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n rhoi wrth calon popeth o mewn. Eich iechyd a'ch lles yw ein blaenoriaeth, a rydym wedi bod yn gweithio'n galed i wella eich profiad gyda ni. Mewn cyfnod sydd wedi bod yn heriol i ofal sylfaenol, rydym wedi ymgysylltu â thrigolion o bob ran o'r tair sir i ddeall pa ofal iechyd sydd ei angen yn ein cymunedau. Rydym wedi buddsoddi yn ein hysbytau fel y gallwn leihau restrau aros a gwella profiad ein cleifion yn ystod eu hamser yn ein gofal. O'n huned llawdriniaeth ddydd, werth 20 miliwn o bunnau yn ysbyty tywysog Philip sy'n ei galluogi ddarparu llawdriniaeth i filoedd o gleifion yn gyflymach i ward eni newydd fodern yn ysbyty Glangwili. Rydym wedi bod yn gweithio gyda phartneriaid technoleg i gyflwyno deallusrwydd artiffisial sy'n yn helpu i ragweld hyd arosiad claf yn yr ysbyty, ac mae'n gwasanaeth cymorth restrau aros yn parhau i helpu pobl sy'n aros am driniaeth. Dwi'n Theo, gyda'n Gilydd! Fel bwrdd iechyd gwledig amrywiol yn ddaearyddol, mae gweithio mewn partneriaeth yn hanfodol i ni. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi parhau i weithio gydag ystod eang o bartneriaid i gefnogi llesiant ein bobl a'n cymunedau. Yn Sir Gaerfyrddin, rydym wedi gallu cefnogi pobl yn eu cartrefi'n well, diolch i'n partneriaeth a Chyngor Sir Gaerfyrddin, llesiant Delta a'n hymarferwyr parafeddygol uwch. Yn ystod y Gwanwyn a'r Haf, buem yn gweithio'n agos gyda Chyngor Ceredigion a'r Urdd i groesawu a chefnogi ffoduriaid sy'n ffoir ag ryfel yn Wcrain. Yn Sir Benfro, lansiodd yr awdurdod lleol Ymgyrch Nightingale i nodi a chefnogi gofal cymdeithasol i bobl ar draws y gymuned leol. Gweithio gyda'n gilydd mewn partneriaeth yw'r allwedd i'n llwyddiant. Boed hynny o fewn ein teulu'n hunain o staff anhygoel, neu rai rydym yn gweithio gyda nhw y tu allan i'r bwrdd iechyd. Gyda'n gilydd rydyn yn anelu at ddarparu a ddatblygu gwasanaethau rhagorol. Rydym bob amser yn chwilio am ffyrdd arloesol o wella'r gofal iechyd a'r profiadau rydym yn eu cynnig i chi, megis ffyrdd newydd o drin salwch, lleihau restrau aros a ryddhau gwelau ysbyty. Yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, ni oedd y bwrdd iechyd cyntaf i gyflawni'r siarter cynhwysiant digidol, sydd ar nod nid yn unig i fabwysiadu technoleg, ond i gefnogi pobl i gael mynediad ati a deall siwt i'w defnyddio. Buom yn gweithio gyda Orca,
a daeth yma cyntaf yng Nghymru i lansio llyfrgell cymwysiadau iechyd a gofal sy'n cynnwys cannoedd o apau a adolygur yn annibynnol. Rydym yn falch bod y Bwrdd Iechyd hefyd wedi cael mwy na 435,000 o bunnoedd o gyllid gan ymchwil ac arloesi yn y Deyrnas Unedig ar gyfer 2 prosiect sydd ar nod o ddatblygu a gwella systemau i gefnogi gofal iechyd a chynllunio ar lefel leol a chenedlaethol yng Nghymru. Gyda'n gilydd, rydym eisiau iechyd a lles gorau i cymunedau. Dros y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi bod yn gofyn i chi am eich syniadau a'ch barn am siwt yr hoffech i ofal iechyd edrych yn y dyfodol. Yn gynharach eleni, fe wnaethom wahodd aelodau o'r cyhoedd, staff a sefydliadau partner i rannu eu barn am 3 safle posibl ar gyfer ysbyty gofal brys a chynlluniedig newydd fel rhan o strategaeth ehangach i wella iechyd a gofal yn yr ranbarth. Mae rhain yn rhan o'n cynlluniau uchelgeisiol sy'n cael ei ystyried ar hyn o bryd gan Llywodraeth Cymru allai arwain at fuddsoddiad o tua 1.3 biliwn o bunnau mewn iechyd a gofal yng nghanolbarth a gorllewin Cymru os y byddant yn llwyddiannus. Fe wnaethom hefyd gyflwyno cynlluniau i Lywodraeth Cymru ar gyfer canolfan iechyd a lles newydd yn Crosshans. Os caiff eich ymaradwyo, bydd y ganolfan yn darparu canolfan ar gyfer gwasanaethau iechyd a gofal bydd cymunedau lleol yn ardaloedd Aman a Gwendraeth. Mae ymgysylltu â chi, pobl canolbarth o gorllewin Cymru, wedi ein galluogi i ganolbwyntio ein cynlluniau llesiant ar yr hyn yr ydych chi a'ch cymunedau yn ei ddweud wrthym sy'n bwysig i chi. Gyda'n gilydd, rydym yn darparu gofal diogel, cynaliadwy, hyrgylch a charedig. Fel Bwrdd Iechyd, rydym ni am i chi deimlo'n ddiogel ac bod yn derbyn gofal da pan fyddwch yn ein gofal ni. Felly mae hon wedi bod yn flwyddyn brysur a chynhyrchiol o ran gwella ansawdd y gofal a roddwn i chi. Ym mis Tachwedd 2022, bydd 12 o dimau prosiect o bob ran o'r Bwrdd Iechyd gan gynnwys gwasanaethau mamolaeth, gwasanaethau cymunedol, iechyd meddwl a meddygaeth gyffredinol yn gweithio ar amrywiaeth o brosiectau o gymorth i ofalwyr di-ddal i ddatblygu system archebu ysgogi genedigaeth. Rydym hefyd wedi darparu cefnogaeth bwrpasol drwy gydol y flwyddyn i dimau mewn meysydd diogelwch cleifion, megis cwympiadau, difrod pwysau, maeth a hydradau a gwella reolaeth meddygyniaethau. Mae'r gwasanaeth cefnogi restr aros yn parhau i helpu cleifion sy'n aros am ofal dewisol, ac mae wedi cysylltu â mwy na 19,000 o gleifion dros y flwyddyn ddiwethaf. Mae llesiant staff yn allweddol i sicrhau gweithlu cynaliadwy, ac rydym wedi cael ein cydnabod am gefnogi a hybu iechyd a lles ein staff drwy raglen Cymru Iach ar waith. Rydym wedi ymrwymo i gefnogi'r defnydd o'r Gymraeg i gefnogi ein staff a'n cleifion sy'n siarad Gymraeg ac wedi penodi swyddog meithrin hyder fel rhan o'r cynllun Gymraeg gwaith. Gyda'n gilydd, rydym yn gwneud defnydd cynaliadwy o adnoddau. Mae bod yn gynaladwy fel Bwrdd Iechyd yn bwysig i ni yn gymdeithasol, yn amgylcheddol ac yn economaidd. Rydym am sicrhau y gallwn gael effaith gadarnhaol ar gymdeithas drwy gefnogi gweithlu cadarn, datblygu cadwyni cyflenwi lleol a chydweithio â chyrff eraill yn y sector cyhoeddus i leihau gwastraff. Rydym yn gwneud cyfraniad cadarnhaol at fynd i'r afael ar argyfwng hinsawdd. Dros y flwyddyn ddiwethaf, rydym wedi parhau a'n raglen o osod technolegau effeithlonrwydd yn i leihau ein hôl troed carbon. Mae rhain yn cynnwys gosod fferm solar gyda gwell mannau gwyrdd a bioamrywiaeth ar ein safle Hafan Derwen. Canopiau solar yn ysbyty De Sir Benfro ac adeiladu systemau reoli ynni ar ein safleoedd cymunedol ac yn ysbyty Bronglais. Yn nhermau economaidd, rydym yn mynd trwy gyfnod hynod heriol, ond rydym yn gwneud cynnydd ac yn chwilio'n gyson am ffyrdd o ddarparu gwasanaethau mewn ffordd gynaliadwy i'r dyfodol. Yn y fideo byr hwn, rydych chi wedi'n gweld ni ar ein gorau ac wrth i ni ddioddau rai o'n heriau mwyaf. Mae'n stori'n parhau o ddydd i ddydd gan ddarparu gofal i'r rai sydd bwysicaf, chi a chanwyliaid. A'n chanwyliaid ni hefyd, ein tîmau ymroddedig, proffesiynol, gofalgar a thosturiol o staff, gwirfoddolwyr a phartneriaid. Ond cyn i ni ddod i ben, dyma weledigaeth derfynol o hyn sydd aros dros y gorwel gan ein prif weithredwr Steve Moore. Well, over the last
3 years, I think the NHS has been through possibly the most challenging time in its history, and at every moment of that pandemic, our staff have constantly risen to the challenge, shown their resilience, shown their kindness, shown their perseverance in dealing with some really challenging situations. Of course, for last financial year, we were still very much in the pandemic. We had the hope that the vaccinations brought to us, but we also had a significant amount of recovery to undertake with all the people who've been waiting for our services. And we saw in that year some very challenging moments for both our staff and for our local population, and I'm very proud of the work that everyone's done to really rise to that challenge. I think what the pandemic's taught me more clearly than anything is that in the end our strength comes from our people. The people we have the benefit of working in our organisation and the people we work with out in our local communities, and that's why for me going forward the whole strategy for West Wales is fundamentally built with people at its heart. And whilst things are still really very challenging, actually we do have a clear vision now about how we're both going to recover, how we're going to address our long-standing financial challenges, but also build a health system which is resilient and sustainable for the future. And we have a lot to do in that regard, but we have the processes now in place. We have the discussions going on, the consultations going on to ensure that we can start now to come out of what's been a very challenging few years into a much more brighter future ahead.